A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. Rabbi syrah sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Sekali lagi kita panjatkan rasa syukur setinggi-tingginya kehadrat Ilahi atas hadiah dan kurniaan yang tidak pernah berhenti tanpa kita minta dan tidak pernah meninggalkan kita walaupun sesaat sekalipun. Oleh itu sekali lagi mari kita angkat alhamdulillah setinggi-tingginya sebagai tanda syukur kita sebagai hamba Allah yang terus diberikan nikmat kekuatan, kesihatan, kelapangan, pemeliharaan, rezeki dan segala-galanya. Maka sekali lagi juga kita untuk mengekalkan rasa kehambaan kita kehadrat Ilahi, maka jangan lupa atau jangan sampai kita cuai tidak mengucapkan alhamdulillah rabbil alamin. Jadi sekali lagi dan juga kita tidak lupa untuk mengucapkan Allahumma salli ala sayyidina Muhammad atas bimbingan, petunjuk, hidayah dan perjuangan baginda. Kita layak untuk mendapat syafaatnya, kita layak untuk diberikan syurga dan kita layak untuk merasakan bahagia di dunia, bahagia di akhirat di atas bimbingan baginda insya-Allah. Assalamualaikum. Diucapkan kepada Puan Rohani, terima kasih turut serta. Puan Zaliha Awang juga terima kasih kerana turut serta. Hari ini kita berpindah daripada kisah kematian Husnul Khatimah dan Su'ul Khutamah. Kita sudah pun menamatkan dua jenis kematian yang kita katakan yang harus kita ketahui. Kejap. Yang harus kita ketahui supaya kita mampu benar-benar bersedia. Waalaikumsalam Zaliha, terima kasih sudi bersama, semoga sentiasa dalam keadaan sihat walafiat. Dan hari ini kita bercakap tentang kematian dan sakratul maut. Maknanya kita sudah pun membincangkan tajuk yang ada kaitannya dengan kematian dan ada jenis-jenis kematian supaya kita boleh menempah apakah bentuk kematian yang kita harapkan daripada kehidupan kita selama ini. Maka hari ini kita bercakap tentang apa itu kematian. Okey, kita kata kematian menurut bahasa dan juga istilah. Apa sebenar yang kita faham tentang kematian? Istilah kematian itu apa? Okey. Maka sekali lagi hidup dan mati adalah dua hal yang berlawanan. Dua hal yang berlawanan yang kita katakan dua hal yang berlawanan layaknya cahaya dan kegelapan. Dua benda yang berlawanan maknanya kalau terang jadi gelap, kalau susah jadi senang. Ini semua dua benda yang berlawanan. Maka kita katakan kehidupan dan kematian. Hidup dan mati itu adalah dua bentuk kisah yang berlawanan. Satu kita katakan satu kita katakan dia berupa cahaya, maknanya hidup, dan yang kedua dia merupakan kegelapan yang kita katakan ataupun yang kita gelarkan sebagai kematian. Okey, ataupun sebagaimana dingin dengan panas. Kalau kita kata dingin itu kehidupan, maka panas itu kita kata kematian. Ataupun kita kata dalam kamus bahasa Arab mendefinisikan kata ini sebagai lawan kata yang berlawanan. Perkataan berlawan, hidup dan mati. Kita di sekolah belajar perkataan seerti dan perkataan berlawan. Okey. Ini kekuatan yang kita nak gunakan. Minta maaf banyak kenapa jadi gelap ni. Okey. Dalam definisi kehidupan, kamus bahasa Arab al-hayat, hidup adalah lawan al-maut. Kehidupan, apa arti hidup? Hidup arti berlawan, perkataan lawan kepada kematian. Al-hayya, ya hidup dari segala hal adalah berlawanan dengan al-maut yang mati, bentuk jamaknya ahya. Dalam masa mendefinisikan mati, kamus membahasakan kata al-maut artinya kematian, lawan daripada al-hayah artinya kehidupan. Hayat, kalau kita kata dalam istilah bahasa Melayunya ada hayat. Asal dari al-maut atau mati dalam bahasa Arab berarti as-sukun. Maknanya satu benda yang diam. Okey. Okey, silakan Ina Ali want to be in your video. Ya, silakan.
Kemudian kita katakan asal daripada al-maut dalam bahasa Arab berarti as-sukun, artinya diam, dan setiap yang diam berarti mati. Ini kekuatan yang kita nak angkat sehingga kita dikatakan api telah benar, okey, api telah benar. Kemudian kita kata benar-benar mati. Artinya apabila arangnya telah maknanya kita kata kalau kita tengok api yang hidup dan api yang mati. Maka kita kata bila kita kata api yang hidup pastinya kita nampak nyalanya. Okey. Tetapi kita kata kalau api itu mati bermakna kita melihat arang yang telah dingin dan tidak ada lagi bara panas. Okey. Panas yang mati. Apa makna panas yang mati? Bila dia berubah dingin, angin telah mati, telah tenang dan berhenti. Dan minuman keras telah mati, diam dan sebagainya. Maknanya kita kata dia nak fahamkan apa itu kematian. Kalau dia menyala, akhirnya dia tidak menyala lagi. Kalau dia panas, dia tidak panas lagi. Maknanya dua benda yang berlawanan. Jika kita sebab itu kita kata mati itu adalah peringatan yang diam. Peringatan yang diam maknanya dia tidak banyak cakap. Dia tak banyak bising. Okay? Dia tidak tahu. Sebab itu kita kata ada kita kata peringatan yang bersuara atau berbunyi, peringatan dari ulama, peringatan dari Al-Quran dan sebagainya. Tetapi ada peringatan yang diam. Apa maksud peringatan yang diam? Peringatan yang diam adalah kematian. Okey. Kemudian kita kata dalam jika sukun, kita guna jika sukun, perkataan sukun tadi yang diam tadi menjadi asal dari mati dalam bahasa kita. Sukun diam itu mati, maka bergerak, harakah bergerak adalah asas hidup. Maknanya kita kata sukun itu diam mati dan juga bergerak itu diam itu mati dan gerak itu hidup. Okey. Dalam lisan Al-Arab disebutkan yang hidup itu adalah setiap yang berbicara lagi berfikir. Apa makna hidup dalam bahasa Arab? Hidup bermaknanya orang yang kita katakan yang sentiasa berbicara dan berfikir. Berbicara lagi berfikir. Kalau dia berbicara tapi tidak menggunakan fikiran, maknanya dia sudah dianggap mati. Ini kita kata ada mati sebelum mati. Ada yang kita kata sebelum mati dah. Artinya dia tak nak lagi bercakap, tak nak lagi berfikir, tak nak lagi bergerak, tak nak lagi mengusahakan apa-apa. Okey. Yang hidup dari tanaman adalah yang segar. Okey. Yang segar, kehijauan dan bergoyang-goyang. Itu kalau kita kata hidup tu maknanya bergerak. Kalau tanaman kita tidak melangkah dari satu tempat ke satu tempat, tetapi hidup yang dimaksudkan di situ ialah hidup yang segar, yang sehat, yang kita kata yang bergoyang-goyang bila ditiup angin. Kehidupan manusia terjadi dengan tujuan, dengan tiupan roh pada jasad janin dalam kandungan ibu kita. Sedang kematian adalah terputusnya hubungan roh dengan badan. Jadi hidup itu maknanya bila Allah memasukkan roh ke dalam janin kita, itu hidup. Okey. Tetapi kematian, maka kita pun meneruskan hidup. Dan kematian adalah apabila roh tadi. Pertama, roh dimasukkan dalam janin. Kedua, roh dikeluarkan dari jasad. Maknanya kita kata kehidupan itu apabila roh dimasukkan oleh Allah ke dalam jasad dan masuk ke dalam rahim ataupun jasad ibu kita. Tetapi kematian adalah apabila roh dikeluarkan dari tubuh, dikeluarkan dari badan, maka terpisah darinya, perceraian antara keduanya, bergantian keadaan dan perpindahan dari negeri ke negeri lain. Maknanya bertukar, dan roh tadi mula duduk di dalam tubuh, maka itu kehidupan. Kemudian apabila roh dikeluarkan dari tubuh, bermakna itu kematian. Ini hakikat yang kita harus faham tentang apa itu kematian. Okey.
kematian itu diam dan yang bergerak itu hidup. Yang kematian itu panas, maka yang sejuk itu yang sejuk itu hidup. Yang menyala itu panas atau yang kita kata hidup, yang mati itu arang-arang yang sudah hitam yang tidak lagi berasap. Okey. Itu kita katakan bagaimana kita nak memahami apa itu kehidupan. Jadi yang hidup itu pertama dia berbicara. Bila berbicara, ada yang bercakap pakai mulut, ada yang bercakap pakai hati, ada yang bercakap pakai minda. Ada yang bergerak mengikut kemampuan. Tetapi kalau dia kata, maka yang bermakna hidup artinya berfikir. Dia berhidup maknanya otaknya jalan, hatinya hidup, anggotanya hidup, mulutnya hidup, telinganya hidup. Artinya semuanya berpandu kepada ilmu. Itu sebab kita kata yang berfikir. Orang yang tak ada ilmu, dia tidak berfikir lagi. Maka dengan sebab itu kita katakan berfikir merupakan satu tanda kamu masih hidup. Kalau orang itu hidup pun jasadnya, rohnya masih ada dalam jasadnya, tapi dia tidak memikirkan kehidupan dunia dan akhirat, dia tidak memikirkan bagaimana untuk dekat dengan Allah dan dia tidak berfikir tentang kematiannya, maka itu kita sudah anggap sebagai bangkai bernyawa. Artinya dia sudah mati sebelum mati. Maka ingat sikit bahawa kehidupan itu untuk kamu berfikir. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh pada semua ahli sembang petang yang sempat bersama kita pada petang ini. Maka itu kita nak faham, nak masuk dalam kepala hidup maknanya bergerak, bercakap, berkongsi kehidupan dan dengan menggunakan fikiran, berfikir. Jangan buat sembrono kata orang Jawa. Kita melakukan apa saja perkara dengan ikhtiar, dengan ilmu, dengan kemahiran. Itu kita kata maksud berfikir. Okey, kedua kita kata orang yang hidup itu ialah orang yang hidup berbicara dan bergerak, berfikir. Yang hidup dari tanaman. Contohnya kita kata kalau kita kata tanaman itu hidup, bermakna dia segar, dia subur dan akhirnya dia bergoyang-goyang bila ditiup angin kalau mengikut penerbit ataupun mengikut pengarang. Kehidupan manusia terjadi dengan tiupan. Kita kata kita nak faham balik kehidupan dia mula dengan tiupan roh ke dalam janin. Ketiupan roh ke dalam janin, kemudian kematian keluar, maknanya masuknya roh ke dalam janin dan akhirnya masuk ke jasad ibu kita, ke rahim ibu kita. Dan kematian adalah apabila roh itu keluar dari badan, terpisah dari badan, maka berlakulah perceraian di antara kehidupan dan kematian. Berganti tempat dan akhirnya berpindah pula ke negeri yang lain, dari negeri asal ke negeri yang lain. Kemudian kita kata mati merupakan satu. Ini hakikat terbesar. Jangan lalai dari hakikat yang terbesar ini. Jangan pernah lalai dengan kematian. Jangan pernah terlupa dengan kematian. Jangan pernah tak ingat ataupun tiada bersedia dengan kematian. Okay? Mati merupakan sesuatu yang pasti terjadi. Pasti terjadi. Sebab itu yang sebabnya Allah rahsiakan. Dia pasti terjadi. Kalau kamu tidak berfikir bermakna kamu sudah mati. Kamu yang tidak memikirkan kehidupan di akhirat bermakna sudah mati. Tidak berfikir untuk menambah ilmu bermakna sudah mati. Tidak berfikir untuk buat baik bermakna sudah mati. Ini kekuatan yang kita nak angkat. Okey. Jadi kita katakan kehidupan itu apa tidak lain kita kata kita nak kena ingat dalam kepala kematian itu pasti tak tahu dia ada di mana-mana umur, dia ada di mana-mana tempat, dia berada dalam keadaan apa sekalipun. Sebab itu Allah rahsiakan supaya kita terus berwaspada. Kita terus membaiki diri supaya kita terus tidak terlupa dengan adanya kematian. Sebab itu kita kata kalau kamu duduk dalam benteng yang peti yang paling kuat, benteng yang paling kukuh pun kematian tetap ada. Okey. Di mana pun kamu bersembunyi, kematian akan mendapatkan kita. Dia tidak mampu dihalang oleh siapa-siapa dan tidak ada pintu yang boleh menolaknya. Duduklah istana besi ke, dalam istana tembok besar negeri Cina ke, tetap ajal akan datang. Tetap kematian akan datang. Tetap kematian akan menjamah kita. Waalaikumsalam, Nur Madinah dan juga yang lain-lain.
Terima kasih kerana turut serta. Kemudian kita kata ini seperti yang difirmankan oleh Allah. Tidak ada siapa yang boleh menolak. Tak ada pintu yang boleh menolak daripada kemasukan kematian. Dengan sebab itu kita kata tolong ambil kira bahawa hidup ini tidak selamanya hidup kalau kita tidak memikirkan kematian. Orang yang tidak memikirkan kematian adalah manusia yang sudah mati sebelum mati. Ini kekuatan. Mari kita tengok An-Nisa firman Allah ayat 78. Di mana saja kamu berada, di mana saja kamu berada, kematian akan mendapatkan kamu. Tak boleh sembunyi kat mana pun. Tak boleh sembunyi. Okay? Walaupun kamu di dalam benteng yang tinggi lagi kukuh. Dan jika mereka memperoleh kebaikan, mereka mengatakan ini adalah dari sisi Allah. Dan kalau mereka ditimpa satu bencana, mereka mengatakan ini datangnya dari sisi kamu Muhammad. Katakanlah semuanya datang dari sisi Allah. Maka mengapa orang-orang yang munafik hampir-hampir tidak memahami pembicaraan sedikit pun? Sebab itu orang yang menentang Allah selalunya cuai dengan kematian. Tidak pernah memikirkan kematian dan tidak pernah memikirkan ada kehidupan selepas kematian. Jadi maknanya kita nak faham bahawa kematian akan datang ke kita dalam keadaan apapun, di mana pun kita berada. Okay? Allah Subhanahu Wa Taala juga berfirman dalam surah Al-Imran ayat 168. 168. Katakanlah tolaklah kematian itu dari dirimu jika kamu orang yang benar. Orang yang benar. Maknanya kalau kamu merasa kamu benar, tahanlah kematian. Sebenarnya kematian tidak boleh ditahan oleh siapa-siapa pun. Allah juga berfirman dalam surah Al-Jumu'ah ayat 8. Katakanlah sesungguhnya kematian yang kamu lari daripadanya, maka sesungguhnya kematian itu akan menemui kamu. Di mana pun kamu berada, di umur berapa pun kamu, kamu sedang buat apa sekalipun. Okay, katakanlah sesungguhnya kematian yang kamu lari daripadanya itu, sesungguhnya kematian yang kamu lari daripadanya, maka sesungguhnya kematian itu akan menemui kamu. Kemudian kamu akan dikembalikan kepada Allah yang mengetahui yang gaib dan yang nyata. Lalu dia memberitakan kepadamu apa yang telah kamu kerjakan. Sekejap ya. Itu ayat surah Al-Jumu'ah ayat 8. Kita pasti akan mati dan pasti akan dijemput. Dan Allah Subhanahu Wa Taala berfirman lagi dalam surah Al-Imran ayat 185. Ayat 185 yang bermaksud tiap-tiap yang berjiwa akan merasakan mati. Setiap-tiap yang berjiwa akan merasa mati dan sesungguhnya pada hari kiamat sajalah disempurnakan pahalamu. Sesiapa yang dijauhkan dari neraka dan dimasukkan dalam syurga, maka ini kita kata kita nak tahu dosa pahala kita. Sungguh dia telah beruntung. Kemudian kehidupan dunia itu tidak lain hanyalah kesenangan yang memperdaya. Kesenangan yang memperdaya. Oleh itu kepada mereka yang dianugerahkan Allah kesenangan, yang dianugerahkan Allah kelapangan, kemewahan, kekayaan, pangkat dan darjat, itu merupakan kita kata kesenangan yang memperdaya. Andai kata kesenangan itu tidak membuat kita semakin dekat dengan Allah. Kita tidak makin kerap mengingat kematian, makin banyak membuat kebaikan. Ingat mati semata-mata tidak membuat kebaikan, tidak beramal bermakna kosong. Maka suatu keniscayaan bahawa perlunya hakikat ini bersemayam di dalam jiwa. Hakikat bahawa kehidupan di bumi hanyalah sementara. Yang nak kita semai dan nak kena suburkan dalam jiwa,
hidup di dunia ini adalah sementara. Okay? Dia terbatas oleh waktu. Apa waktunya? Waktunya umur berapa kita tak tahu. Kemudian pasti akan datang masa akhirnya. Orang-orang yang mati, yang soleh mati dan orang-orang yang jahat juga mati. Maka simpanlah di dalam otak kita, dalam jiwa kita, dalam perasaan kita, dalam amalan kita. Okey, terima kasih Puan Hanizah dan yang lain-lain. Minta maaf banyak. Muhammad Hakim. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih turut serta dalam sembang petang kita. Mudah-mudahan ini ada keberkahan, ada kebaikan, ada keperluan kepada kita. Maka sekali lagi kita nak tegaskan di sini bahawa hidup dunia ini pasti ada batasnya. Mesti sampai ke hujungnya. Apa hujung daripada kehidupan? Tidak lain dan tidak bukan. Hujung kehidupan adalah kematian. Ini kena masuk dalam jiwa kuat-kuat, masuk dalam minda kuat-kuat bahawa hidup ini hanyalah sementara. Terbatas waktunya, singkat waktunya. Okay? Maka kita kata ingat, yang baik juga mati, yang jahat juga mati, yang mukmin juga mati, yang kafir juga mati. Okay? Pejuang-pejuang juga mati dan mereka yang duduk saja-saja tidak berbuat apa-apa juga mati. Okay? Siapa yang takut berjuang, takut mati kerana perjuangan, dia merupakan manusia paling rugi. Mereka yang menjunjung akidah juga mati dan mereka yang menghina diri kepada yang lain juga mati. Yang pegang agama mati, yang tak pegang agama mati. Para pemberani yang menolak kezaliman mati dan para pengecut yang mengejar kehidupan dunia dengan mengorbankan apa-apa pun juga akan mati. Mereka yang punya perhatian besar dan bercita-cita tinggi mati dan mereka yang tidak berguna dalam hidup hanya untuk kesenangan yang murah juga mati. Siapa yang menggadai dunianya untuk akhiratnya, maka dia beruntung, tetap mati. Yang tak kisah akhirat juga pasti akan mati. Okay? Semua kita akan mati. Apapun pangkatnya, apapun jawatannya, bagaimana keadaan kita, kita tetap mati. Okay? Setiap yang berjiwa akan merasa mati. Setiap yang berjiwa pasti akan mati. Setiap yang berjiwa maknanya setiap yang hidup. Okay, terima kasih. Waalaikumsalam. Cahaya Ain. Kemudian kita katakan topik ini sangat dekat dengan saya. Ayahanda saya baru saja kembali ke rahmat kapan-kapan ilahi. Okay, asbab serangan jantung beberapa hari yang lalu. Takziah, mudah-mudahan peristiwa itu mendekatkan kita terus mengingat ayah kita dan mengingat kematian. Ini kekuatan-kekuatan yang kita nak angkat. Bye. Bye. Be good, okay? Okay. Okay. Tak maaf. Try video situ 2 hari. Okay. Kalau tak datang esok. Okay. Oleh kerana semuanya akan mati, maka tiap-tiap yang berjiwa akan merasa mati. Setiap jiwa akan merasa tegukan maut, akan merasa siksanya maut dan berpisah daripada kehidupan dunia. Kita akan berjumpa dengan kematian dan nyawa akan berpisah dari tubuh dan kita akan berpisah dengan kehidupan dunia. Tiada perbezaan antara satu jiwa dengan jiwa lainnya dalam merasakan sakitnya maut dan dari gelas yang disogokkan kepada semuanya. Perbezaannya terletak pada sesuatu yang lain. Perbezaannya hanya pada nilai yang lain. Okay? Perbezaan pada tempat kembalinya yang terakhir. Apa yang membezakannya? Yang membezakannya ialah apa? Di mana dia meninggal, apa beza makna, kemudian apa yang dibawa ketika meninggal, nilai kematiannya husnul khotimah ataupun su'ul khotimah. Dan tempat kembali. Kita tak tahu di mana tempat kembali kita. Tidak ada siapa pun yang tahu kita akan mati di mana. Ini kekuatan yang kita nak angkat. Okay. Kalau dia orang yang beriman, pasti dia mendapat husnul khotimah.
Tetapi bila dia tidak beriman kepada Allah, pasti dia dapat su'ul khotimah. Cara matinya juga hanya berbeza berdasarkan apa yang dilakukannya dalam kehidupan. Kemudian kita katakan perbezaan, dan sesungguhnya pada hari kiamat sahajalah disempurnakan pahalanya sesiapa dijauhkan dari neraka dan dimasukkan ke dalam syurga, maka sesungguhnya dia telah beruntung. Jadi kalau kita mengharapkan kita akan mati dalam husnul khotimah. Bermakna kita bergerak, hidup, berbicara dengan bumi, berbicara dengan diri, berbicara dengan Allah, berbicara dengan masyarakat, berbicara dengan Al-Quran. Semua ini akan membantu kita untuk mati dalam keadaan husnul khatimah. Tetapi siapa yang tidak melakukan ketaatan kepada Allah, meninggalkan agama, mabuk dengan dunia, pasti dia akan mati dalam keadaan su'ul khatimah. Itu saja bezanya. Maka kita katakan beruntunglah. Allah kata apa? Beruntunglah mereka yang mati dalam keadaan beriman, kerana mereka akan disediakan tempat yang paling baik, dijauhkan dari neraka dan dimasukkan ke dalam syurga. Mudah-mudahan kita semua ahli sembang petang akan menjadi sebahagian daripada calon-calon yang diberikan kekuatan masuk ke syurga, dijauhkan dari neraka dan ditempatkan di syurga, insya-Allah. Inilah nilai yang menjadi pembeza. Kalau kamu mati dulu, kalau kamu hidup beriman, maka kamu akan ke syurga. Apabila kamu melanggar Allah, tidak mentaati Allah, mabuk dunia, pasti kamu akan ke neraka. Itu pembeza paling besar. Okey, itu pembeza paling besar antara kita. Okey. Nilai kematian kita. Kita nak pergi su'ul khatimah atau nak pergi husnul khatimah. Kita nak tercampak ke neraka atau kita nak tercampak ke syurga. Itu bezanya. Okey. Dan inilah tempat kembali yang membezakan sipolan dengan sipolan yang lain. Bila sampai kita ke hari kiamat, ataupun kita katakan habisnya dunia ini, baru kita tahu nilai kita ni siapa. Adakah nilai kita itu nilai yang baik atau nilai kita nilai yang sebaliknya. Nilai abadi yang pantas diraih dengan usaha dan kerja keras adalah nilai untuk menjadi hamba Allah dan yang beriman di dunia dan menjadi calon syurga di akhirat. Dan tempat kembali yang menakutkan yang pantas untuk dipikirkan 1000 kali. Kita ada neraka, maka selayaknya kita sebagai orang mukmin memikirkan, Ya Allah Tuhanku, jauhkan kami daripada azab neraka, menjadi satu daripada doa yang tidak boleh kita tinggalkan. Okey? Sebab itu kita kata memikirkan neraka, tempat kembali yang menakutkan. Tempat kembali yang menakutkan harus dipikirkan 1000 kali. Takut sampai tempat yang paling buruk, paling sakit dan sebagainya. Sesiapa dijauhkan dari neraka dan dimasukkan ke dalam syurga, maka sungguh dia itu orang yang beruntung. Maka kalau nak beruntung di akhirat, sekarang ni kita kerja kena keras. Bila kita kerja keras hari ini, insya-Allah Allah akan melihat apa yang kita lakukan, apa ibadah yang kita kerjakan, dan akhirnya kita layak dipilih untuk masuk ke syurga Allah, insya-Allah. Okey. Perkataan dijauhkan menggambarkan perkataan zuhziha, artinya dijauhkan sendiri menggambarkan. Okey. Makna melukis bentuk dan jelas maknanya. Dengan bunyi lafaznya seakan-akan mereka neraka mempunyai graviti yang sangat membuntut siapa yang dekat darinya dan masuk dalam areanya. Sehingga dia memerlukan kepada siapa yang menjauhkannya. Secara perlahan-lahan supaya terbebas dari graviti yang sangat besar. Siapa yang berhasil dijauhkan dari areanya, selamat dari graviti dan masuk surga. Sebab itu apa kita nak faham, kita pernah tengok ada magnet. Okay? Magnet tu boleh tarik besi kalau kita duduk dekat. Okay? Maknanya apa yang neraka hendak, dia hendak kita. Apa yang Allah hendak kita jauh dari graviti. Jauh dari tarikan-tarikan yang ada pada neraka. Sebab itu kalau boleh jangan dekat pun. Jauhkan kami dari azab neraka. Jauhkan. Kerana bila dekat, kita takut kita tertarik oleh magnetnya neraka.
Sebab itu kita katakan sekali lagi, orang yang berusaha untuk menjauhkan dirinya dari neraka adalah mereka yang benar-benar faham. Kita kata magnet atau graviti, daya tarik yang ada pada neraka itu sangat-sangat kuat. Maka beruntunglah mereka yang menjauhkan diri dari graviti-graviti itu. Sebab itu dikatakan mereka yang layak tercampak ke neraka, ke syurga saja merupakan orang-orang yang paling beruntung. Siapa orang yang paling beruntung? Orang yang beramal soleh, orang yang bertakwa dan orang yang mentaati kehidupan, menjalani kehidupan mengikut apa yang disusun oleh Allah dan Rasulullah dan menjalaninya dalam bentuk yang ikhlas dan redha, akhirnya mereka layak menerima hadiah yang namanya syurga setelah mereka berada melintasi apa yang namanya kematian. Lukisan yang kuat, bahkan pemandangan yang hidup mengandung gerakan, kekuatan dan daya tarik sesuai dengan hakikat dan tabiatnya neraka. Artinya dalam neraka itu digambarkan sangat jelas. Okey. Dan pemandangan yang gambaran-gambaran yang dilukiskan oleh Rasulullah, yang dilukiskan oleh Allah dalam Al-Quran dan juga yang dijelaskan oleh Allah dan Rasulullah dalam perjalanannya ke akhirat merupakan satu lukisan yang mengandungi gerakan-gerakan. Ada orang yang begini, orang begini, macam-macam. Okay? Mempunyai daya tarik, artinya ada graviti yang sangat kuat. Okay? Bahkan maksiat mempunyai daya tarik. Bukankah jiwa memerlukan kepada siapa yang menjauhkan dirinya dari daya tarik maksiat? Maknanya orang yang tidak mampu mengawal diri daripada meninggalkan maksiat, mereka itu sedang berada dalam graviti-gravitinya neraka. Neraka akan tarik mereka-mereka yang tidak pernah berhenti melakukan maksiat. Maksiat itu dari yang sekecil-kecilnya. Apa saja yang Allah kata jangan, apa saja yang Allah kata dosa, apa saja yang Allah kata salah, maka itu semua adalah maksiat. Maksiat bukan bermakna buat kerja mungkar saja, tetapi semua jenis dosa. Sebab itu kita sudah membincangkan, jangan fikir dosa besar atau kecil. Tapi fikirkanlah bahawa kita berdosa dengan Allah. Kalau kita membiarkan kita kata saya tak ada buat dosa besar. Ataupun saya nak bertaubat dengan dosa besar. Tapi tertinggal dosa-dosa kecilnya. Dosa-dosa kecil itu juga seperti ranting-ranting kering yang dikumpulkan untuk membuat unggun. Lagi banyak ranting-ranting kecil, lagi besar unggun apinya. Bermakna kita kata lagi banyak maksiat-maksiat yang dilakukannya, bermakna dia sedang menjadi daya tarik. Maksiat itu akan menjadi daya tarik kepada neraka. Maka sekali lagi kita mengingatkan diri kita jangan pernah terjebak ke dalam apa-apa dosa kepada Allah supaya kita mudah, dan kalaupun terpaksa terjebak ataupun tak sengaja ataupun tak disedari, maka kita terus akan bertaubat insya-Allah. Kita akan diampun oleh Allah. Bila ini kita lakukan bermakna kita sedang berusaha untuk lari dari graviti ataupun daya tarik ataupun kuasa tarikan yang ada pada neraka. Okey. Inilah yang menjauhkannya dari neraka. Bukankah manusia sekalipun berusaha dan sentiasa terjaga lalu terbatas untuk selamanya dalam beramal. Bermakna kalau kita masih lalai sekarang ini, jagalah. Jangan cuai lagi. Jangan tak sedar lagi. Jangan tak perasan lagi. Oh, rupanya itu salah dah. Setiap kesalahan itu harus diikuti dengan taubat. Okey, maknanya kita berjaga-jaga supaya kita tidak terus ditarik oleh iblis, ditarik oleh syaitan dan ditarik oleh graviti, daya tarik yang ada pada neraka. Okey. Kemudian kita kata apa tandanya kita menjaga? Kita terus beramal, menambah ilmu dan terus beramal untuk mendekati Allah. Okay? Maka kita kata akhirnya kita mengharapkan kita dapat anugerah, mendapat pertolongan, dapat petunjuk dari Allah. Okay? Ini adalah yang menjauhkan diri dari neraka. Ketika manusia mendapat anugerah Allah, maka Allah menjauhkannya dari neraka. Maka
Apa yang kita nak cari ialah setelah kita berusaha, setelah kita menyerah, setelah kita beribadah, setelah kita menjaga agama, menjaga kehidupan, maka kita serah kepada Allah untuk menganugerahkan kita, atau kita kata kita mohon bahawa hidayah petunjuk dari Allah sehingga kita mampu untuk menjauhkan diri kita dari neraka. Allah hanya membantu mereka untuk menjauhi neraka pada mereka-mereka yang beriman, beramal soleh. Orang yang bertakwa dan orang sentiasa memikirkan ada kehidupan selepas mati. Okay? Kehidupan dunia ini tidak lain hanyalah kesenangan yang memperdaya. Artinya orang yang diberi Allah harta, jangan terpedaya dengan harta hingga lupa pada Allah yang membekalkannya. Orang yang ada kuasa, jangan lupa kepada Allah kerana kuasa itu Allah boleh letakkan di mana-mana, boleh tarik pada bila-bila masa. Orang yang dikatakan diberi kekayaan, diberi apa lagi? Kekuatan, jangan sangka kekuatan itu akan menyelamatkannya. Fir'aun itu mempunyai bala tentera yang paling besar, tetapi bala tenteranya tetap ditenggelamkan oleh Allah di Lautan Merah, dan akhirnya Fir'aun tidak sempat untuk mengucapkan 2 kalimah syahadah, walaupun di saat akhirnya dia mula mengakui, tapi oleh kerana sudah terlewat, nyawa sudah sampai ke halkum, maka malaikat menyumbat mulutnya dengan lumpur-lumpur laut sehingga Fir'aun tidak sempat untuk mengucapkan La ilaha illallah. Ini kekuatannya kita nak angkat. Kerana terlalu terjebak dengan graviti neraka, membuat kezaliman, kekejaman, kejahatan. Makanya sulit untuk Allah beri petunjuk dan hidayah. Walaupun dia sudah mengaku di saat akhirnya, aku percaya bahawa Musa adalah utusan Allah dan Allah adalah Tuhan kepada agama Nabi Musa. Tetapi oleh kerana terlalu besarnya dosanya, maka Allah tidak izinkan dia. Allah tidak izinkan dia untuk mengucap La ilaha illallah di saat akhir kematiannya. Maka inilah yang kita nak jaga sangat supaya di akhir kematian kita mampu mengucap La ilaha illallah. Maka kita katakan, kalau sekiranya ketika hanya kesenangan, tetapi bukan kesenangan yang ada di dunia inilah bukan hakiki, bukan yang sebenarnya. Kerana kita kata dia adalah merupakan kesenangan sementara. Bila kita kata kesenangan sementara, kesenangan semasa kita hidup. Tapi sesiapa yang menggunakan kesenangan yang Allah anugerahkan untuk menempah tiket ke syurga, menjauhkan daripada neraka, maka ini merupakan orang-orang yang beruntung. Kerana dia tahu kesenangan yang hakiki adalah kesenangannya ketika berada di syurga. Hanya kesenangan yang di dunia, hanya kesenangan yang memperdaya. Kesenangan yang menipu manusia sehingga dianggap sebagai kesenangan atau kesenangan yang menjadi sumber keterpercayaan dan ketertipuan. Maknanya kita kata bila kaya kita tertipu, kita kaya kita terpedaya. Sehingga kita berasa kekuatan kita, kemewahan kita, kesenangan kita, kedudukan kita mampu menyelamatkan kita dari neraka. Salah. Okay? Atau kesenangan yang menjadi sumber. Sedangkan kesenangan sejati adalah kesenangan yang pantas. Okay? Diraih dengan segenap tenaga. Harus dicari, harus digarap, harus dibawa, harus diusahakan dengan sepenuh tenaga. Itulah keberuntungan mendapatkan syurga setelah jauh dari neraka. Maka kehidupan dunia ini adalah satu daripada usaha untuk kita meraih apa yang namanya usaha ataupun peluang untuk menjauhkan diri dari neraka. Okay, sebab itu dipesan, Nabi pesan apa? Jagalah diri kamu dari neraka Jahannam. Dikatakan kepada ahli zuhud, okay, nasihat apakah yang paling luhur? Zuhud artinya orang yang tidak tamak dengan dunia tapi lebih banyak tamak dengan akhirat. Zuhud maknanya kehidupan yang sangat sederhana dan tidak banyak membuang masa untuk mabuk dunia. Oleh sebab itu sekali lagi kita katakan, kalau ahli zuhud mengatakan, ditanya apakah nasihat yang paling luhur? Apakah nasihat yang paling benar? Maka akan dia menjawab, melihat orang-orang yang hendak mati.
Apa sebab kita kata melihat kepada sakratul maut? Kerana sakratul maut itu mengajak orang yang sedang sakratul maut. Kerana orang yang sedang sakratul maut itu memberi kesan yang sangat mendalam di jiwa kita untuk mengingati adanya mati. Mudah-mudahan sedikit yang kita dapat kongsikan tentang konsep mati, kematian. Mudah-mudahan konsep ini akan lekat dalam minda kita, dalam hati kita, dalam fikiran kita bahawa dunia ini adalah kesenangan yang sementara. Tetapi kesenangan yang sebenarnya hakiki adalah kesenangannya ketika berada di syurga. Mudah-mudahan kita terus berusaha untuk melayakkan diri kita menjadi ahli-ahli syurga dan mati dalam keadaan husnul khatimah dan bukan mati dalam keadaan su'ul khatimah. Mudah-mudahan kita dipilih Allah, ahli sembang petang, terus membangun diri, terus membenam ilmu dan terus beramal dengan amalan yang soleh dan tidak ada apa kita kata niat lain selain niat untuk membeli syurga Allah di akhirat. Sekali lagi terima kasih, ampun dan maaf. Terima kasih kepada yang turut serta dan ampun dan maaf andainya ada yang tak kena di mata dan di hati. Yang cantik hadiah dari Allah. Waalaikumsalam. Ya Allah, tak sempat jawab banyaknya. Jadi sekali lagi mendoakan semoga ahli keluarga sembang petang benar-benar terpimpin oleh Allah, diberi hidayah dan petunjuk taufik untuk tidak terjebak dalam daya tarik atau besi berani ataupun kita kata magnet-magnet yang dipasang oleh neraka, dapat menjauhkan diri dari neraka dan mendekatkan diri kepada syurga insya-Allah. Jadi sampai di sini dulu. Terima kasih banyak. Mudah-mudahan doakan Umi sihat dan panjang umur untuk kita sempat bersembang lagi. Mudah-mudahan ilmu ini membantu kita menyemak ke dalam diri siapa kita, ke mana kita nak pergi dan yang paling utama kita kata apa bekal yang kita nak bawa. Adakah bekal untuk masuk ke perangkap neraka ataupun bekal untuk masuk ke syurga yang aman damai insya-Allah. Semak diri, usahakan untuk yang terbaik. Mudah-mudahan kita diselamatkan Allah berdasarkan usaha-usaha yang kita lakukan. Sekali lagi, orang yang hidup tetapi tidak berfikir bermakna dia sudah mati. Tetapi orang yang benar-benar hidup ialah orang yang banyak berbicara dengan Allah, berbicara dengan manusia, bercakap dengan Allah, bercakap dengan manusia, bercakap dengan bumi, bercakap dengan laut. Artinya melihat keagungan-keagungan Allah dan akhirnya dia merasa dekat dengan Allah insya-Allah. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Terima kasih Aminah, terima kasih Zaleha. Siapa lagi dan kepada semua yang menonton yang sempat bersama pada petang ini. Jangan lupa sekali lagi kita masih ada tabung sembang petang yang berusaha untuk menjadikan semua ahli sembang petang adalah orang-orang yang termasuk ke dalam mereka yang senang bersedekah sehingga layak masuk ke pintu syurga yang namanya pintu sedekah insya-Allah. Amin amin ya rabbul alamin. Jumpa lagi. Salwana, terima kasih Salwana dan juga yang lain-lain tak sempat disebutkan.